Your husband no good, you run follow another person husband. Your husband dey maltreat you, but you dey advise another person husband make e dey maltreat him own wife. My people, this life no balance o. Hey, this life e very deep. Wetin you never see for life, my country people, you never waka. My correct people, wahala don happen. Hey, social media dey hot for Judy Austin, Esther and Sarah. Wahala for three people. Dem wan die because of May. Dem wan carry hypertension because of Queen May. My people, wetin the woman do dem? Wetin the woman do dem? No get wetin e do dem o. The only offend he offend na im be wey be say Yul take carry himself go give Judy Austin. My people, na only that one na be the offend wey the woman offend o, wey her husband take carry her matter go give Judy Austin and her so-called friend. My country people, Sarah, Judy Austin and Esther, dem say why May open her mouth tell Judy Austin make e pay the money. We all know say throughout last week, Judy Austin and Sarah, dem don first still battle. Wetin happen? Say Sarah carry her matter and Junior Pope matter go give Gistlover. Why Sarah go carry her matter go give her enemy? Tomorrow she go say be her friend wey be say we come settle the matter o. Last week the matter come finish. Na Judy Austin and Sarah with the same Esther come come out now say if, for example, say Judith give May that money, whether fear go let May carry. Why May go say make Judy Austin come pay that 100 mil? My people, we all know say wetin dey spread for social media na say Yul and Judy Austin, dem dey plan evil against our beautiful Queen May. We know say Judy Austin, she's capable to do everything, and we know now na ever since Yul son take kpai, Judy Austin and Yul, na dem come dey waka dey go kpuruke. You understand, guys? So Judy Austin mama no come dey follow dem. Na Judy Austin na im come dey carry Yul dey go. We remember wetin happen during the time wey their son Nunu kpai, wey fake prophet come come out. Judy Austin come carry fake prophet come out say na wetin our beautiful Queen May do na im revive back to her, you understand? Wey Yul, because of that one, Yul no come mourn his son just because of wetin the prophet talk am. Na the same prophet na im still talk am say Mary go do kpuskere for London wey she go. Na the same prophet. So na that the same prophet now na im dem come dey go, and na the same prophet na im give dem go ahead say dem no get money wey dem wan give Mary. Mary don carry house, don carry house, say e no get dime wey go see for their hand again. Na im Sarah and Judy Austin with Esther come make video let you know say nothing dey happen. Judy Austin can never pay common 1 naira wey low pass. Say Judy Austin no go pay. He say Judy Austin get the evidence, which is the certificate of marriage, because the reason why our beautiful Queen May tag Judy Austin join am na im be say dem no marry, understand? So she don have right to mess around, you understand, or dey do wetin no suppose to do with her husband. Na im make am sue Judy Austin join her husband. So na im Sarah, Judy Austin come come out now say Judy Austin get marriage certificate. Guys, una remember before the thing happen, Judy Austin come out say her husband do everything for her head during the time wey e take talk am say he leave Mr. Bassi a year after before he meet Yul. We all remember. So na him come talk am say she get marriage certificate, say the year o, everything. We know say, all know say nothing wey no dey happen in Nigeria. Wetin no dey happen for Nigeria no dey exist, you understand? If you have your money, you can do anything, everything. If you have the money, everything is possible in that Nigeria, you understand? We fit know, we still know say Judy Austin can even buy marriage certificate or bribe the court according to am, say na court marriage e do with Eyoyo, based on Yul don first do church marriage, say no fit do church marriage again. And moreover, both of them na after three, after four. Judy Austin na after two, Yul na after four. So dem no fit do white wedding. Na dem go take do court marriage. So na Sarah Martin come say wetin dey do our beautiful Queen May. If May see 100 million, e go fit count am? Abi e no get 100 million for account? We remember say last year when May still sue, abi early this year, when e still sue Sarah, na 100 million na e still ask Sarah. And this Judy Austin na the same 100 million na e still ask. Na Sarah come say, well, May no dey finish for 100 million, 100 million. Na Judy come say lie lie, e ready to use everything about her take fight that case. Say no get any money wey e wan give May. And number two, she married to you. If she no know, everybody know for the family, my people. Na online law come dey attack dem o. Say even papa wey e born you, say e no dey aware. E only hear say dem you marry second wife. So for that reason, meaning say dem no dey marriage. You understand, guys? But Judy Austin say dem marry. Na Sarah Martin say lie lie, if May get forehead, hey, that girl dey craze o. Because I no blame her. Why I no blame her? Because na still side chick na she be. My people, all those people, if you look the Esther Nana, na her abandon project. See her, as her age, never even engage. No talk say e wan see serious boyfriend. All those one na sugar daddy, husband snatcher na dem be. Side chick na dem be. Even the Sarah Martins, wetin you dey do so, my people? Wetin make Sarah comot for her husband with two kids? Wetin make her comot? No because say her husband dey no dey do am well. She no dey see better thing wey she suppose to see as a married woman. Na im make her run comot for her husband. She na no be her husband even drive am. Na she run comot because she no fit bear. Understand? She no fit put May shoe for her leg. Make she reason am say this thing wey this woman dey pass through so, e no reach the one wey I pass through when I comot for my husband hand. Instead, e join Judy Austin dey do wetin e no suppose to do. You see why? Tell me why God no go fight them. Because Judy, even the Judy Austin where e dey, e say Mr. Bassey no good for her. Maybe na only she know the reason why she say Mr. Bassey no good. She leave Mr. Bassey, come dey drag another person husband. Or whether Mr. Bassey character no good, na she comot. Okay, wetin you come dey do? She and you come dey do May so. Why she no still put her leg for May shoe? Me, na make me talk and say this life, e no balance, you understand? Sometimes I see the reason I say I don't like the way this life take dey, because the way this life take dey, I no understand o. Because why I talk am, my country people, somebody need to think twice before you do something. For example, say you wan do person something, you need to think say this thing wey I wan do person so, if dem do me, how I go feel? There is a lot of single men, single father out there. Judy Austin no choose one. E come say na another person husband na him she go choose, and e choose am na e come sit down gedegbe. E come hold the key of another person husband. Now all those one na make me talk am say this life e no balance. You say your own no good, you come dey drag another person own, my people. So thank you so much, my amazing people. See you guys in our next video. Bye.